Saint Benoît, puissante prière de libération pour changer ta vie. Prie maintenant. L'ombre s'étire dans le silence de ma chambre, et je sens le poids du monde s'écraser sur mes épaules, car l'air est devenu lourd et irrespirable, comme si une main invisible serrait ma gorge pour m'empêcher de crier vers la lumière. Il y a quelque chose qui rôde dans les coins sombres de mon existence, et je perçois le souffle glacé de la malchance qui tente de geler les battements de mon cœur. Je suis fatigué de lutter contre des vents contraires qui ne cessent de souffler, et je sens mes forces m'abandonner, petit à petit, comme l'eau s'échappe d'un vase fêlé. Les nuits sont longues et peuplées de cauchemars où je cours sans avancer, et les jours sont gris et sans saveur, comme de la cendre dans ma bouche. Je reconnais la marque de l'ennemi qui cherche à me voler ma joie et à détruire l'espérance que Dieu a plantée en moi. Je vois les liens qui entravent mes pieds et les chaînes qui retiennent mes mains pour m'empêcher de saisir les bénédictions qui me sont destinées. C'est une attaque sournoise qui ne dit pas son nom, mais qui ronge mes fondations comme une termitière invisible dévorant le bois d'une charpente. Je sens l'oppression qui pèse sur ma poitrine comme une pierre tombale avant l'heure. Et je refuse d'accepter ce sort funeste, car je sais que je suis né pour autre chose que cette souffrance muette. Le mal est là, et il rit en silence, en pensant avoir gagné la partie. Mais il ignore que mon esprit est encore éveillé et prêt à la révolte. Je prends conscience maintenant de chaque zone d'ombre dans ma vie, et je les nomme une par une pour ne plus leur laisser de cachette. Je vois la maladie qui traîne. Je vois la pauvreté qui menace. Je vois la discorde qui divise ma famille. Je vois la solitude qui isole. Je vois la peur qui paralyse. Tout cela n'est pas le hasard, mais une offensive dirigée contre mon âme pour me faire douter de la bonté du Créateur. Je refuse de fermer les yeux plus longtemps, et je regarde la bête en face, même si elle est terrifiante. Je ne suis pas seul, même si je me sens abandonné, car il reste une étincelle de foi au fond de mon être, qui demande à devenir un incendie. Je crie maintenant vers le ciel, avec la force du désespoir et de l'espérance mêlée. Seigneur, entends ma voix qui monte des abysses. Je ne veux plus vivre à genoux devant l'adversité. Je ne veux plus subir la loi du plus fort, quand ce fort est le malin. Je brise le silence de la résignation. Je déchire le voile de la fausse acceptation. Je hurle mon besoin de libération. Viens à mon secours, car les eaux montent et menacent de me submerger. Je n'ai plus d'autre recours que la puissance divine pour me sortir de ce bourbier. J'appelle les renforts célestes. J'appelle la justice divine. J'appelle la miséricorde qui tranche les liens de la mort. Je refuse de mourir spirituellement ici et maintenant. Je réclame mon héritage de lumière. Je réclame la paix qui m'a été volée. Je réclame la santé qui m'a été ravie. Je réclame l'amour qui m'a été refusé. Mon cri traverse les nuages et perce les ténèbres pour atteindre le trône de la grâce. Je ne me tairai pas tant que la réponse ne sera pas venue. Je frappe à la porte du ciel jusqu'à ce que mes poings saignent. Je demande une intervention immédiate et radicale. Je ne veux pas de demi-mesure ni de soulagement temporaire, mais une libération totale et définitive.
et soudain la terre tremble sous mes pieds spirituels. Une vibration intense parcourt l'atmosphère. Le sol spirituel se fissure pour laisser passer une puissance ancienne et redoutable. J'entends un chant grégorien, grave et profond, qui résonne comme le tonnerre dans une vallée. C'est un bruit de pas lourd et assuré qui s'approche. C'est le bruit d'un bâton de pèlerin qui frappe le roc avec autorité. L'air se charge d'une odeur d'encens et de sainteté qui chasse l'odeur de soufre et de pourriture. Il arrive. Le patriarche des moines d'Occident. Le grand Saint Benoît. Il se dresse devant moi comme une montagne inébranlable. Sa robe est noire comme la nuit, pour mieux absorber les ténèbres et les anéantir. Son visage est grave, mais empreint d'une bonté paternelle infinie. Ses yeux sont deux charbons ardents qui scrutent mon âme et brûlent les impuretés par leur seul regard. Il tient dans sa main droite la croix du Christ, son arme absolue, et dans sa main gauche, la règle qui ordonne le chaos. Il est là, le fléau des démons. Il est là, celui qui a brisé la coupe de poison par le signe de la croix. Il est là, celui qui a fait fuir le corbeau porteur de pain empoisonné. Sa présence impose le silence aux voix qui me tourmentaient. Les ombres reculent, effrayées par la lumière aveuglante qui émane de sa foi. Il ne vient pas pour négocier, mais pour vaincre. Il ne vient pas pour discuter, mais pour chasser l'intrus. Je sens sa force m'envahir et me soutenir. Il plante son bâton devant moi et trace une ligne que le mal ne peut plus franchir. Il lève la croix sacrée et l'univers semble retenir son souffle. Je contemple cette arme mystique qu'il me tend. C'est la médaille de Saint Benoît, bouclier impénétrable contre les assauts de l'enfer. Je vois les lettres gravées dans le métal céleste qui brillent comme des étoiles. C, S, P. Crux Sancti Patris Benedicti. La croix du Saint-Père Benoît. C'est mon étendard. C'est mon refuge. C'est la clé qui verrouille la porte des enfers et ouvre celle du paradis. Je vois la barre verticale de la croix. C, S, S, M, L. Crux sacra sit mihi lux. Que la Sainte Croix soit ma lumière. Cette lumière pénètre maintenant dans mon esprit et chasse les idées noires. Elle illumine les recoins de ma mémoire pour guérir les souvenirs douloureux. Je vois la barre horizontale. N, D, S, M, D. Non Draco, sit mihi dux. Que le dragon ne soit pas mon guide. Je renonce à toute alliance avec le mensonge. Je renonce à toute fascination pour le mal. Je rejette la guidance trompeuse de l'ego et de l'orgueil. Je vois les lettres autour de la médaille. V, R, S. Vade retro Satana. Arrière Satan. C'est l'ordre de l'expulsion. C'est le décret de l'exil pour l'ennemi. Pen, S, N, V. Nunquam suade mihi vana. Ne me conseille jamais tes vanités.
Je bouche mes oreilles aux promesses vides du monde. S, M, Q, L. Sunt mala que libas. Les breuvages que tu verses sont mauvais. Je renverse la coupe de l'amertume. I, V, B. Ipse venena bibas. Bois toi-même tes poisons. Que le mal retourne à l'envoyeur. Que la malédiction retombe sur celui qui l'a proférée. Le choc est imminent. La lumière de la croix touche les ténèbres qui m'entourent. Il y a un crépitement électrique. Une explosion silencieuse. C'est le bruit de la vérité qui percute le mensonge. C'est le son de la grâce qui fracasse le péché. La réaction est violente. Les murs de ma prison tremblent. Les chaînes chauffent à blanc avant de fondre. Je sens une chaleur intense parcourir mon corps. C'est le feu de l'Esprit Saint, canalisé par l'intercession de Saint Benoît. Ça brûle, mais ça ne consume pas. Ça purifie. Ça cautérise les plaies infectées de mon âme. Le mal hurle, car il est découvert. Il ne peut plus se cacher. La lumière l'a débusqué. Le combat est engagé et il est féroce. L'ennemi ne veut pas lâcher prise. Il s'accroche à mes vieilles habitudes. Il s'accroche à mes peurs ancestrales. Il s'accroche à mes rancunes non pardonnées. Il contre-attaque avec rage. Il me lance des pensées de découragement. À quoi bon prier? Tu es trop sale. Tu as trop péché. Dieu ne t'écoute pas. Mais Saint Benoît est là, et il ne recule pas. Il avance d'un pas. Il lève la croix plus haut. Il chante plus fort. Pax. Paix. Le mot s'inscrit en lettres de feu dans l'air. La paix n'est pas l'absence de guerre, mais la victoire sur la guerre. La résistance de l'ennemi est le signe qu'il perd du terrain. S'il ne craignait rien, il ne bougerait pas. S'il s'agite, c'est qu'il est terrifié. Je tiens bon. Je ne lâche pas la main du Saint. Je ne détourne pas le regard de la croix. Je sens la pression augmenter, mais c'est la pression de l'accouchement d'une vie nouvelle. Je dois pousser. Je dois prier plus fort. Je convoque maintenant le sang. Non pas le sang de la vengeance, mais le sang de l'agneau. Le sang qui a coulé sur le bois de la croix. Je demande à Saint Benoît de plonger ma lignée dans ce fleuve rouge de rédemption. Je remonte le temps. Je prie pour mes pères et mes mères. Je prie pour mes grands-parents. Je prie pour les ancêtres que je n'ai jamais connus, mais dont je porte les blessures. Je brise les malédictions générationnelles. Je coupe les liens de l'alcoolisme qui traversent les âges. Je coupe les liens de la violence conjugale. Je coupe les liens de l'adultère et de la trahison. Je coupe les liens de la sorcellerie et de l'occultisme pratiqué par ignorance ou par malice. Que le sang de Jésus nettoie mon ADN spirituel. Que chaque cellule de mon corps soit libérée de la mémoire du péché. Je suis une nouvelle créature. Le passé n'a plus de droit sur moi. Les dettes de mes aïeux sont payées. Le casier judiciaire de mon âme est effacé.
Saint Benoît, gardien des traditions sacrées, rétablis l'ordre dans ma généalogie. Fais de moi le premier maillon d'une chaîne de bénédictions pour 1000 générations. Maintenant, la purification doit devenir physique et sensorielle. Saint Benoît, touche mes yeux. Nettoie mon regard de la convoitise. Nettoie mes yeux des images impures que j'ai consommées. Que je ne vois plus le monde avec envie ou jalousie, mais avec compassion. Touche mes oreilles. Débouche-les pour que j'entende la voix de Dieu. Ferme-les aux ragots, aux calomnies, aux musiques qui avilissent l'âme. Que je n'écoute plus les mensonges sur ma propre valeur. Touche ma bouche. Que ma langue ne soit plus une épée qui blesse, mais un baume qui guérit. Brise la malédiction des paroles négatives que j'ai prononcées contre moi-même. J'annule les « je suis nul », les « je n'y arriverai jamais », les « je veux mourir ». Je les remplace par des paroles de vie. Touche mes mains pour qu'elles travaillent pour le bien. Touche mes pieds pour qu'ils marchent dans les voies de la justice. Touche mon cœur pour qu'il batte au rythme de la charité. Je sens une fraîcheur envahir mes sens. Une clarté nouvelle. Les couleurs sont plus vives. Les sons sont plus distincts. Je suis en train de renaître. Mais la guerre se déplace maintenant dans la citadelle de mon esprit. C'est là que se joue la bataille finale. Dans les méandres de mes neurones. Dans la chimie de mon cerveau. Saint Benoît, toi qui as fui le monde pour trouver Dieu dans la solitude, viens pacifier mon mental. Chasse l'anxiété qui tourne en boucle comme un disque rayé. Chasse la dépression qui me colle à la peau comme un goudron noir. Chasse les idées suicidaires qui sont des chuchotements du serpent. Je brise la tyrannie du doute intellectuel. Je brise l'orgueil de la raison qui veut tout comprendre sans croire. Je soumets mon intelligence à la sagesse divine. Je demande la clarté de discernement. Que je sache distinguer le bien du mal, le vrai du faux, l'essentiel du superflu. Saint Benoît, moine savant et sage, apprends-moi à discipliner mes pensées. Que mon esprit devienne un monastère intérieur, un lieu de silence et de prière incessante, imprenable par les bruits du monde. Je ne suis plus esclave de mes émotions. Je ne suis plus le jouet de mes humeurs. Je suis le maître de ma maison intérieure, car le Christ y règne. Et cette maison s'étend maintenant à mon foyer physique. Saint Benoît, je t'invite chez moi. Passe par la porte d'entrée et place un ange gardien sur le seuil. Que rien d'impur n'entre ici. Je consacre les murs de ma maison. Je consacre le toit. Je consacre le sol. Je chasse tout esprit de dispute de ma salle à manger. Je chasse tout esprit de froideur de ma chambre à coucher. Je chasse tout esprit de rébellion de la chambre de mes enfants. Protège ma famille. Protège mon conjoint. Protège mes enfants, chair de ma chair. Que le bouclier de ta médaille couvre chaque membre de ma maisonnée. Je place la croix de Saint Benoît sur mes finances. Que la pauvreté soit bannie. Que le manque soit remplacé par la providence. Que le travail de mes mains soit fructueux. Que le vol et la perte soient interdits dans mon périmètre.
Je revendique la sécurité divine pour mes biens matériels, car ils sont des outils pour servir Dieu. Je bénis la nourriture sur ma table. Je bénis l'eau que je bois. Que tout soit sanctifié. Que ma maison devienne une petite église, un sanctuaire de paix où il fait bon vivre. L'ennemi rôde autour, mais il ne peut plus toucher, car le feu de la prière forme une muraille infranchissable. C'est le moment du triomphe total. Je le sens. La victoire n'est plus une espérance, c'est une certitude. Saint Benoît lève son bâton une dernière fois. Il le frappe sur la tête du serpent. Le crâne du mal est brisé. La puissance de l'ennemi est anéantie. Je proclame la défaite totale de Satan dans ma vie. Je le vois fuir, queue basse, humilié par la puissance de la croix. Il n'a plus aucun droit légal sur moi. Ses contrats sont déchirés. Ses accusations sont nulles et non avenues. Je suis libre. Libre de respirer. Libre d'aimer. Libre de servir. Libre de vivre. Je marche sur les scorpions et les serpents et rien ne pourra me nuire. La coupe de poison est en miettes. Le corbeau a emporté le pain de la mort loin, très loin, là où nul ne peut le trouver. Je suis debout. Je suis fort. Je suis un guerrier de la lumière. La joie revient comme un torrent après l'orage. Elle inonde mon cœur. Elle déborde. Je ris de la défaite du mal. Je chante la gloire de Dieu. Merci Saint Benoît. Merci pour ta protection. Merci pour ton intercession puissante. Je scelle cette victoire dans le sang précieux de Jésus. Je scelle cette victoire par le sceau du Saint-Esprit. Personne ne pourra me ravir ce que j'ai reconquis aujourd'hui. C'est fini. Le cauchemar est terminé. Le jour se lève. Un soleil radieux illumine mon existence. Je suis en paix. Une paix profonde, solide, inaltérable. Tout est accompli. Amen. Je reste là, dans cette lumière dorée, savourant chaque seconde de cette liberté retrouvée, sentant mes atomes vibrer à une fréquence nouvelle, celle de l'amour divin qui a tout recréé en moi, depuis la racine de mes cheveux jusqu'à la plante de mes pieds. Et je sais que plus rien ne sera jamais comme avant, car j'ai traversé le feu et je n'ai pas brûlé. J'ai traversé les eaux et je ne me suis pas noyé. J'ai affronté les lions et ils ont fermé leur gueule. Car la main de Dieu était sur moi, par l'intermédiaire de son serviteur Benoît. Et cette certitude est maintenant gravée dans le marbre de mon âme pour l'éternité, ineffaçable, indestructible, éternelle. Je respire à plein poumon l'air de la victoire. L'oxygène est pur, il a le goût de la grâce. Je regarde mes mains, elles ne tremblent plus. Je regarde mes pieds, ils sont stables sur le roc. Je regarde l'horizon, il est dégagé. Les nuages noirs se sont dissipés, comme de la vapeur au soleil de midi. Je sens une force titanesque circuler dans mes veines, une énergie qui ne vient pas de moi, mais qui me traverse
comme un courant haute tension. C'est la puissance de la résurrection. C'est la vie qui a vaincu la mort. Je suis un monument vivant à la gloire de Dieu. Chaque battement de mon cœur est un hymne de reconnaissance. Chaque pensée est une offrande. Je ne retournerai pas en arrière. Je ne regarderai pas par-dessus mon épaule comme la femme de Lot. Je regarde devant, vers l'avenir que Dieu a préparé pour moi. Un avenir de bonheur et non de malheur. Un avenir plein d'espérance. Je marche avec assurance car je sais qui marche à mes côtés. Je sais qui garde mes arrières. La légion des anges est là, invisible mais présente. Leurs épées de feu sont tirées. Ils veillent. Saint Benoît veille. Il est mon parrain spirituel. Il est mon avocat défenseur. Il a plaidé ma cause et il a gagné. Je me sens léger comme une plume, débarrassé de tonnes de culpabilité et de honte. Ces vieux vêtements sales sont brûlés. Je suis revêtu d'une robe blanche, tissée de lumière et de pureté. Je suis un prince du royaume. Je redresse la tête. Je suis digne car il m'a rendu digne. Je n'ai plus peur de demain. Je n'ai plus peur des hommes. Je n'ai plus peur des démons. Qu'ils viennent, ils trouveront à qui parler. Ils trouveront la croix dressée. Ils trouveront le nom de Jésus sur mes lèvres. Ils trouveront la foi inébranlable d'un enfant de Dieu. Je bénis cet instant sacré. Je bénis ce lieu de prière. Je bénis les mots qui sont sortis de ma bouche, car ils ont créé une nouvelle réalité. La parole est créatrice. J'ai parlé la victoire, et la victoire est advenue. J'ai parlé la liberté, et les chaînes sont tombées. C'est la loi spirituelle. C'est la promesse tenue. Je vais maintenant sortir de cette prière, mais je ne sortirai pas de la présence de Dieu. Je l'emmène avec moi. Dans la rue. Au travail. Dans mes relations. Je serai un porteur de lumière. Je serai un diffuseur de la paix bénédictine. Là où il y a la haine, je mettrai l'amour. Là où il y a l'offense, je mettrai le pardon. Là où il y a la discorde, je mettrai l'union. Là où il y a l'erreur, je mettrai la vérité. Là où il y a le doute, je mettrai la foi. Là où il y a le désespoir, je mettrai l'espérance. Là où il y a les ténèbres, je mettrai la lumière. Là où il y a la tristesse, je mettrai la joie. C'est ma mission désormais. Je ne suis plus une victime, je suis un témoin. Je témoignerai de ce que j'ai vu et vécu. Je dirai au monde que les chaînes peuvent être brisées. Je dirai aux captifs qu'il y a une sortie. Je dirai aux malades qu'il y a une guérison. Je dirai aux tourmentés qu'il y a un repos. Je serai la voix de Saint Benoît dans ce siècle bruyant et confus. Je serai le silence qui parle plus fort que les cris. Je serai la stabilité dans un monde mouvant. Je me sens ancré, enraciné comme un chêne centenaire. Mes racines plongent dans la terre fertile de l'Évangile.
Ma cime touche le ciel de la contemplation. Je suis l'arbre planté près du courant des eaux, qui donne son fruit en sa saison, et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce que je ferai réussira. C'est écrit. C'est scellé. C'est juré. Par le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Je ferme les yeux une dernière fois pour imprimer cette image de victoire sur ma rétine intérieure. Je vois la croix brillante. Je vois le visage serein de Saint Benoît. Je vois les débris de mes chaînes au sol. C'est beau. C'est magnifique. C'est divin. Merci Seigneur. Merci Saint Benoît. Merci, ange du ciel. La bataille est finie. La guerre est gagnée. La paix est là. Pour toujours. Amen. Saint Benoît, puissante prière de libération pour changer ta vie. Prie maintenant. L'ombre s'étire dans le silence de ma chambre, et je sens le poids du monde s'écraser sur mes épaules, car l'air est devenu lourd et irrespirable, comme si une main invisible serrait ma gorge pour m'empêcher de crier vers la lumière. Il y a quelque chose qui rôde dans les coins sombres de mon existence, et je perçois le souffle glacé de la malchance qui tente de geler les battements de mon cœur. Je suis fatigué de lutter contre des vents contraires qui ne cessent de souffler, et je sens mes forces m'abandonner, petit à petit, comme l'eau s'échappe d'un vase fêlé. Les nuits sont longues et peuplées de cauchemars où je cours sans avancer, et les jours sont gris et sans saveur, comme de la cendre dans ma bouche. Je reconnais la marque de l'ennemi qui cherche à me voler ma joie et à détruire l'espérance que Dieu a plantée en moi. Je vois les liens qui entravent mes pieds et les chaînes qui retiennent mes mains pour m'empêcher de saisir les bénédictions qui me sont destinées. C'est une attaque sournoise qui ne dit pas son nom, mais qui ronge mes fondations comme une termitière invisible dévorant le bois d'une charpente. Je sens l'oppression qui pèse sur ma poitrine comme une pierre tombale avant l'heure. Et je refuse d'accepter ce sort funeste, car je sais que je suis né pour autre chose que cette souffrance muette. Le mal est là, et il rit en silence, en pensant avoir gagné la partie. Mais il ignore que mon esprit est encore éveillé et prêt à la révolte. Je prends conscience maintenant de chaque zone d'ombre dans ma vie, et je les nomme une par une pour ne plus leur laisser de cachette. Je vois la maladie qui traîne. Je vois la pauvreté qui menace. Je vois la discorde qui divise ma famille. Je vois la solitude qui isole. Je vois la peur qui paralyse. Tout cela n'est pas le hasard, mais une offensive dirigée contre mon âme pour me faire douter de la bonté du Créateur. Je refuse de fermer les yeux plus longtemps, et je regarde la bête en face, même si elle est terrifiante. Je ne suis pas seul, même si je me sens abandonné, car il reste une étincelle de foi au fond de mon être qui demande à devenir un incendie. Je crie maintenant vers le ciel, avec la force du désespoir et de l'espérance mêlée. Seigneur, entends ma voix qui monte des abysses. Je ne veux plus vivre à genoux devant l'adversité. Je ne veux plus subir la loi du plus fort quand ce fort est le malin. Je brise le silence de la résignation. Je déchire le voile de la fausse acceptation. Je
Je hurle mon besoin de libération. Viens à mon secours, car les eaux montent et menacent de me submerger. Je n'ai plus d'autre recours que la puissance divine pour me sortir de ce bourbier. J'appelle les renforts célestes. J'appelle la justice divine. J'appelle la miséricorde qui tranche les liens de la mort. Je refuse de mourir spirituellement, ici et maintenant. Je réclame mon héritage de lumière. Je réclame la paix qui m'a été volée. Je réclame la santé qui m'a été ravie. Je réclame l'amour qui m'a été refusé. Mon cri traverse les nuages et perce les ténèbres pour atteindre le trône de la grâce. Je ne me tairai pas tant que la réponse ne sera pas venue. Je frappe à la porte du ciel jusqu'à ce que mes poings saignent. Je demande une intervention immédiate et radicale. Je ne veux pas de demi-mesure ni de soulagement temporaire, mais une libération totale et définitive. Et soudain la terre tremble sous mes pieds spirituels. Une vibration intense parcourt l'atmosphère. Le sol spirituel se fissure pour laisser passer une puissance ancienne et redoutable. J'entends un chant grégorien, grave et profond, qui résonne comme le tonnerre dans une vallée. C'est un bruit de pas lourds et assurés qui s'approche. C'est le bruit d'un bâton de pèlerin qui frappe le roc avec autorité. L'air se charge d'une odeur d'encens et de sainteté qui chasse l'odeur de soufre et de pourriture. Il arrive. Le patriarche des moines d'Occident. Le grand Saint Benoît. Il se dresse devant moi comme une montagne inébranlable. Sa robe est noire comme la nuit pour mieux absorber les ténèbres et les anéantir. Son visage est grave, mais empreint d'une bonté paternelle infinie. Ses yeux sont deux charbons ardents qui scrutent mon âme et brûlent les impuretés par leur seul regard. Il tient dans sa main droite la croix du Christ, son arme absolue, et dans sa main gauche, la règle qui ordonne le chaos. Il est là, le fléau des démons. Il est là, celui qui a brisé la coupe de poison par le signe de la croix. Il est là, celui qui a fait fuir le corbeau porteur de pain empoisonné. Sa présence impose le silence aux voix qui me tourmentaient. Les ombres reculent, effrayées par la lumière aveuglante qui émane de sa foi. Il ne vient pas pour négocier, mais pour vaincre. Il ne vient pas pour discuter, mais pour chasser l'intrus. Je sens sa force m'envahir et me soutenir. Il plante son bâton devant moi et trace une ligne que le mal ne peut plus franchir. Il lève la croix sacrée et l'univers semble retenir son souffle. Je contemple cette arme mystique qu'il me tend. C'est la médaille de Saint Benoît, bouclier impénétrable contre les assauts de l'enfer. Je vois les lettres gravées dans le métal céleste qui brillent comme des étoiles. C, S, P. Crux Sancti Patris Benedicti. La croix du Saint-Père Benoît. C'est mon étendard. C'est mon refuge. C'est la clé qui verrouille la porte des enfers et ouvre celle du paradis. Je vois la barre verticale de la croix. C, S, S, M, L.
Crux sacra sit mihi lux. Que la Sainte Croix soit ma lumière. Cette lumière pénètre maintenant dans mon esprit et chasse les idées noires. Elle illumine les recoins de ma mémoire pour guérir les souvenirs douloureux. Je vois la barre horizontale. NDSMD. Non Draco, sit mihi dux. Que le dragon ne soit pas mon guide. Je renonce à toute alliance avec le mensonge. Je renonce à toute fascination pour le mal. Je rejette la guidance trompeuse de l'ego et de l'orgueil. Je vois les lettres autour de la médaille. V, R, S. Vade rétro Satana. Arrière Satan. C'est l'ordre de l'expulsion. C'est le décret de l'exil pour l'ennemi. Pen, S, N, V. Nunquam suade mihi vana. Ne me conseille jamais tes vanités. Je bouche mes oreilles aux promesses vides du monde. S, M, Q, L. Sunt mala que libas. Les breuvages que tu verses sont mauvais. Je renverse la coupe de l'amertume. I, V, B. Ipse venena bibas. Bois toi-même tes poisons. Que le mal retourne à l'envoyeur. Que la malédiction retombe sur celui qui l'a proférée. Le choc est imminent. La lumière de la croix touche les ténèbres qui m'entourent. Il y a un crépitement électrique. Une explosion silencieuse. C'est le bruit de la vérité qui percute le mensonge. C'est le son de la grâce qui fracasse le péché. La réaction est violente. Les murs de ma prison tremblent. Les chaînes chauffent à blanc avant de fondre. Je sens une chaleur intense parcourir mon corps. C'est le feu de l'Esprit Saint, canalisé par l'intercession de Saint Benoît. Ça brûle, mais ça ne consume pas. Ça purifie. Ça cautérise les plaies infectées de mon âme. Le mal hurle, car il est découvert. Il ne peut plus se cacher. La lumière l'a débusqué. Le combat est engagé et il est féroce. L'ennemi ne veut pas lâcher prise. Il s'accroche à mes vieilles habitudes. Il s'accroche à mes peurs ancestrales. Il s'accroche à mes rancunes non pardonnées. Il contre-attaque avec rage. Il me lance des pensées de découragement. À quoi bon prier? Tu es trop sale. Tu as trop péché. Dieu ne t'écoute pas. Mais Saint Benoît est là, et il ne recule pas. Il avance d'un pas. Il lève la croix plus haut. Il chante plus fort. Pax. Paix. Le mot s'inscrit en lettres de feu dans l'air. La paix n'est pas l'absence de guerre, mais la victoire sur la guerre. La résistance de l'ennemi est le signe qu'il perd du terrain. S'il ne craignait rien, il ne bougerait pas. S'il s'agite, c'est qu'il est terrifié. Je tiens bon. Je ne lâche pas la main du Saint. Je ne détourne pas le regard de la croix. Je sens la pression augmenter, mais c'est la pression de l'accouchement d'une vie nouvelle. Je dois pousser. Je dois prier plus fort. Je convoque maintenant le sang.
Non pas le sang de la vengeance, mais le sang de l'agneau. Le sang qui a coulé sur le bois de la croix. Je demande à saint Benoît de plonger ma lignée dans ce fleuve rouge de rédemption. Je remonte le temps. Je prie pour mes pères et mes mères. Je prie pour mes grands-parents. Je prie pour les ancêtres que je n'ai jamais connus, mais dont je porte les blessures. Je brise les malédictions générationnelles. Je coupe les liens de l'alcoolisme qui traversent les âges. Je coupe les liens de la violence conjugale. Je coupe les liens de l'adultère et de la trahison. Je coupe les liens de la sorcellerie et de l'occultisme pratiqué par ignorance ou par malice. Que le sang de Jésus nettoie mon ADN spirituel. Que chaque cellule de mon corps soit libérée de la mémoire du péché. Je suis une nouvelle créature. Le passé n'a plus de droit sur moi. Les dettes de mes aïeux sont payées. Le casier judiciaire de mon âme est effacé. Saint Benoît, gardien des traditions sacrées, rétablit l'ordre dans ma généalogie. Fais de moi le premier maillon d'une chaîne de bénédictions pour 1000 générations. Maintenant, la purification doit devenir physique et sensorielle. Saint Benoît, touche mes yeux. Nettoie mon regard de la convoitise. Nettoie mes yeux des images impures que j'ai consommées. Que je ne vois plus le monde avec envie ou jalousie, mais avec compassion. Touche mes oreilles. Débouche-les pour que j'entende la voix de Dieu. Ferme-les aux ragots, aux calomnies, aux musiques qui avilissent l'âme. Que je n'écoute plus les mensonges sur ma propre valeur. Touche ma bouche. Que ma langue ne soit plus une épée qui blesse, mais un baume qui guérit. Brise la malédiction des paroles négatives que j'ai prononcées contre moi-même. J'annule les « je suis nul », les « je n'y arriverai jamais », les « je veux mourir ». Je les remplace par des paroles de vie. Touche mes mains pour qu'elles travaillent pour le bien. Touche mes pieds pour qu'ils marchent dans les voies de la justice. Touche mon cœur pour qu'il batte au rythme de la charité. Je sens une fraîcheur envahir mes sens. Une clarté nouvelle. Les couleurs sont plus vives. Les sons sont plus distincts. Je suis en train de renaître. Mais la guerre se déplace maintenant dans la citadelle de mon esprit. C'est là que se joue la bataille finale. Dans les méandres de mes neurones. Dans la chimie de mon cerveau. Saint Benoît, toi qui as fui le monde pour trouver Dieu dans la solitude, viens pacifier mon mental. Chasse l'anxiété qui tourne en boucle comme un disque rayé. Chasse la dépression qui me colle à la peau comme un goudron noir. Chasse les idées suicidaires qui sont des chuchotements du serpent. Je brise la tyrannie du doute intellectuel. Je brise l'orgueil de la raison qui veut tout comprendre sans croire. Je soumets mon intelligence à la sagesse divine. Je demande la clarté de discernement. Que je sache distinguer le bien du mal, le vrai du faux, l'essentiel du superflu. Saint Benoît, moine savant et sage, apprends-moi à discipliner mes pensées. Que mon esprit devienne un monastère intérieur, un lieu de silence et de prière incessante, imprenable par les bruits du monde. Je ne suis plus esclave de mes émotions. Je ne suis plus le jouet de mes humeurs. Je suis le maître de ma maison intérieure,
car le Christ y règne. Et cette maison s'étend maintenant à mon foyer physique. Saint Benoît, je t'invite chez moi. Passe par la porte d'entrée et place un ange gardien sur le seuil. Que rien d'impur n'entre ici. Je consacre les murs de ma maison. Je consacre le toit. Je consacre le sol. Je chasse tout esprit de dispute de ma salle à manger. Je chasse tout esprit de froideur de ma chambre à coucher. Je chasse tout esprit de rébellion de la chambre de mes enfants. Protège ma famille. Protège mon conjoint. Protège mes enfants, chair de ma chair. Que le bouclier de ta médaille couvre chaque membre de ma maisonnée. Je place la croix de Saint Benoît sur mes finances. Que la pauvreté soit bannie. Que le manque soit remplacé par la providence. Que le travail de mes mains soit fructueux. Que le vol et la perte soient interdits dans mon périmètre. Je revendique la sécurité divine pour mes biens matériels, car ils sont des outils pour servir Dieu. Je bénis la nourriture sur ma table. Je bénis l'eau que je bois. Que tout soit sanctifié. Que ma maison devienne une petite église, un sanctuaire de paix où il fait bon vivre. L'ennemi rôde autour, mais il ne peut plus toucher, car le feu de la prière forme une muraille infranchissable. C'est le moment du triomphe total. Je le sens. La victoire n'est plus une espérance, c'est une certitude. Saint Benoît lève son bâton une dernière fois. Il le frappe sur la tête du serpent. Le crâne du mal est brisé. La puissance de l'ennemi est anéantie. Je proclame la défaite totale de Satan dans ma vie. Je le vois fuir, queue basse, humilié par la puissance de la croix. Il n'a plus aucun droit légal sur moi. Ses contrats sont déchirés. Ses accusations sont nulles et non avenues. Je suis libre. Libre de respirer. Libre d'aimer. Libre de servir. Libre de vivre. Je marche sur les scorpions et les serpents et rien ne pourra me nuire. La coupe de poison est en miettes. Le corbeau a emporté le pain de la mort loin, très loin, là où nul ne peut le trouver. Je suis debout. Je suis fort. Je suis un guerrier de la lumière. La joie revient comme un torrent après l'orage. Elle inonde mon cœur. Elle déborde. Je ris de la défaite du mal. Je chante la gloire de Dieu. Merci Saint Benoît. Merci pour ta protection. Merci pour ton intercession puissante. Je scelle cette victoire dans le sang précieux de Jésus. Je scelle cette victoire par le sceau du Saint-Esprit. Personne ne pourra me ravir ce que j'ai reconquis aujourd'hui. C'est fini. Le cauchemar est terminé. Le jour se lève. Un soleil radieux illumine mon existence. Je suis en paix. Une paix profonde, solide, inaltérable. Tout est accompli. Amen. Je reste là, dans cette lumière dorée, savourant chaque seconde de cette liberté retrouvée.
sentant mes atomes vibrer à une fréquence nouvelle, celle de l'amour divin qui a tout recréé en moi, depuis la racine de mes cheveux jusqu'à la plante de mes pieds. Et je sais que plus rien ne sera jamais comme avant, car j'ai traversé le feu et je n'ai pas brûlé. J'ai traversé les eaux et je ne me suis pas noyé. J'ai affronté les lions et ils ont fermé leur gueule. Car la main de Dieu était sur moi, par l'intermédiaire de son serviteur Benoît. Et cette certitude est maintenant gravée dans le marbre de mon âme pour l'éternité, ineffaçable, indestructible, éternelle. Je respire à plein poumon l'air de la victoire. L'oxygène est pur, il a le goût de la grâce. Je regarde mes mains, elles ne tremblent plus. Je regarde mes pieds, ils sont stables sur le roc. Je regarde l'horizon, il est dégagé. Les nuages noirs se sont dissipés, comme de la vapeur au soleil de midi. Je sens une force titanesque circuler dans mes veines, une énergie qui ne vient pas de moi, mais qui me traverse comme un courant haute tension. C'est la puissance de la résurrection. C'est la vie qui a vaincu la mort. Je suis un monument vivant à la gloire de Dieu. Chaque battement de mon cœur est un hymne de reconnaissance. Chaque pensée est une offrande. Je ne retournerai pas en arrière. Je ne regarderai pas par-dessus mon épaule comme la femme de Lot. Je regarde devant, vers l'avenir que Dieu a préparé pour moi. Un avenir de bonheur et non de malheur. Un avenir plein d'espérance. Je marche avec assurance car je sais qui marche à mes côtés. Je sais qui garde mes arrières. La légion des anges est là, invisible mais présente. Leurs épées de feu sont tirées. Ils veillent. Saint Benoît veille. Il est mon parrain spirituel. Il est mon avocat défenseur. Il a plaidé ma cause et il a gagné. Je me sens léger comme une plume, débarrassé de tonnes de culpabilité et de honte. Ces vieux vêtements sales sont brûlés. Je suis revêtu d'une robe blanche, tissée de lumière et de pureté. Je suis un prince du royaume. Je redresse la tête. Je suis digne car il m'a rendu digne. Je n'ai plus peur de demain. Je n'ai plus peur des hommes. Je n'ai plus peur des démons. Qu'ils viennent, ils trouveront à qui parler. Ils trouveront la croix dressée. Ils trouveront le nom de Jésus sur mes lèvres. Ils trouveront la foi inébranlable d'un enfant de Dieu. Je bénis cet instant sacré. Je bénis ce lieu de prière. Je bénis les mots qui sont sortis de ma bouche, car ils ont créé une nouvelle réalité. La parole est créatrice. J'ai parlé la victoire, et la victoire est advenue. J'ai parlé la liberté, et les chaînes sont tombées. C'est la loi spirituelle. C'est la promesse tenue. Je vais maintenant sortir de cette prière, mais je ne sortirai pas de la présence de Dieu. Je l'emmène avec moi. Dans la rue. Au travail. Dans mes relations. Je serai un porteur de lumière. Je serai un diffuseur de la paix bénédictine. Là où il y a la haine, je mettrai l'amour. Là où il y a l'offense, je mettrai le pardon.
Là où il y a la discorde, je mettrai l'union. Là où il y a l'erreur, je mettrai la vérité. Là où il y a le doute, je mettrai la foi. Là où il y a le désespoir, je mettrai l'espérance. Là où il y a les ténèbres, je mettrai la lumière. Là où il y a la tristesse, je mettrai la joie. C'est ma mission désormais. Je ne suis plus une victime, je suis un témoin. Je témoignerai de ce que j'ai vu et vécu. Je dirai au monde que les chaînes peuvent être brisées. Je dirai aux captifs qu'il y a une sortie. Je dirai aux malades qu'il y a une guérison. Je dirai aux tourmentés qu'il y a un repos. Je serai la voix de Saint Benoît dans ce siècle bruyant et confus. Je serai le silence qui parle plus fort que les cris. Je serai la stabilité dans un monde mouvant. Je me sens ancré, enraciné comme un chêne centenaire. Mes racines plongent dans la terre fertile de l'Évangile. Ma cime touche le ciel de la contemplation. Je suis l'arbre planté près du courant des eaux, qui donne son fruit en sa saison, et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce que je ferai réussira. C'est écrit. C'est scellé. C'est juré. Par le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Je ferme les yeux une dernière fois pour imprimer cette image de victoire sur ma rétine intérieure. Je vois la croix brillante. Je vois le visage serein de Saint Benoît. Je vois les débris de mes chaînes au sol. C'est beau. C'est magnifique. C'est divin. Merci Seigneur. Merci Saint Benoît. Merci, ange du ciel. La bataille est finie. La guerre est gagnée. La paix est là. Pour toujours. Amen.